Mavandla ya EFF na DA laha Limpopo hi wona ya nga rhanga emahlweni eka ku koxa leswaku Holobye Boshielo a hlongoriwa. Nhlangano wo rhangela vadyondzi wa COSAS na wona wu seketela mavonelo lawa. Heads must roll. We are going to make it a point that heads rolls from school level. There are arrogant teachers whom their head must roll. Circuit offices, head must roll. District offices, heads must roll. Even in the Department of Education here in the province at Biccard Street, the political head there and HODs and all those who are responsible, their head must roll. Kasi va huvo ya tikomiti to fambisa swikolo SGB va ri va ta ya kombisa ku vilela epalamende ya xifundzankulu xa Limpopo eLebowa-Kgomo, laha va nga ta koxa leswaku holobyenkulu Mathabatha a teka goza ehenhla ka Boshielo. Lack of leadership from the province is the only sound reason behind such mediocrity. The Department of Education has for the past 3 years been on autopilot, with Poly becoming the noisemaker of the year. If bedroom politics were not at play, the Premier could have removed the noisemaker of the year as MEC. Mutivi eka xiyenge xa dyondzo yena u tshemba leswaku ku hlongela Boshielo a swi nge lulamisi swiphiqo swa xiyenge lexi laha Limpopo. That's why the department, as it is, has been destabilized because of such calls, with the results fluctuating over the years. They have not been stable. For instance, if you look at a province like Gauteng, I can count the number of MECs who have been there since 1994, who obviously are not even more than 5. And because of that stability in the appointment of MECs. Mathabatha u lava ku vitaniwa nhlengeletano ya xihatla yo hlela xiyimo lexi. Muvulavuleri wakwe u vula leswaku a va se kuma swirilo swa ximfumo ehenhla ka Boshielo. The Premier has the sole prerogative of appointing, evaluating and dismissing MECs. And so far he hasn't said anything about that. So there's no pronouncement, save to say that he's very, very worried about the declining matric results in the province. Mbuyelo wa ka matriki laha Limpopo a wu tlakuka lembe na lembe exikarhi ka 2016 na 2019, laha wu nga sungula ku ya ehansi hi 2020. I Pimani Baloyi wa mahungu ya SABC ePolokwane.